mano mande mande kandu alamu indah basuh lai taraka denai na pulang ke maaf pitinan sayu joapo den manyu bara sakit manyeso kadiri ambo maaf tinggal aku li pambalui tulang nyampang ko abi rasa ki ambo maaf ampun jo maaf maneh barika apo kadayo kadirinako hari ka hari larut dek perasaan malah nande urang bakati koko maaf di body kamu malah baka panjangan sakit manyeso kadiri ambo maaf ampun jo maaf maneh barika sadang bakini ko maaf di rantau urang denai baku buka sio mande mencari ko maaf Busaro indah babatu meja. Oke, kembali kepada MC.